Hola, hoy hablaremos de los bosques del sudoeste de la Amazonía. ¿Sabes qué es una ecorregión? Una ecorregión o una región ecológica es un área biogeográfica relativamente grande, que se distingue por el carácter único de su ecología, clima, geomorfología, suelos, hidrología, flora y fauna. Pero hablemos de Bolivia. En Bolivia se reconocen 12 ecorregiones. En estas se encuentran los bosques del sudoeste de la Amazonía. Los definimos como bosques amazónicos a todos aquellos que se encuentran en la cuenca amazónica, que son siempre verdes y que albergan elementos biogeográficos característicos de la Amazonía. La ecorregión del sudoeste de la Amazonía es, juntamente con los yungas, una de las más complejas y ricas en especies de plantas y animales del país. Nos delimitamos a las descripciones de las siguientes 5 ecorregiones en una forma resumida. En el primero encontramos los bosques amazónicos de inundación. En la zona encontramos bosques fuertemente marcados por épocas de inundaciones periódicas, decrecidas y de baruja de ríos que tienen su centro de diversidad en la Amazonía central. Se pueden distinguir 2 tipos de bosques importantes. Bosque de Barcea. Ocurre a lo largo de la llanura de inundación de los ríos de aguas blancas, los cuales se originan en las precipitaciones en la cadena montañosa de los Andes. El agua de los ríos de agua blanca contienen sedimentos y nutrientes recolectados a lo largo de su larga trayectoria después de montañas andinas. Los bosques de tierra firme son más elevados que los bosques de Barcea y no están sujetos a inundaciones anuales. Los bosques de Barcea son estructuralmente similares a los bosques de tierra firme, pero albergan una comunidad de plantas mucho menos diversa. Los bosques de Barcea generalmente se inundan durante aproximadamente 2 meses o menos en el transcurso del año. Bosques de Igapó. Ocurre a lo largo de la llanura de inundación de ríos y canales de aguas negras. Los ríos de aguas negras se originan de la lluvia de la Amazonía. Son ricos en taninos, pero pobres en contenido de sedimentos y nutrientes. Los bosques de Igapó se inundan por periodos de 5 a 6 meses o incluso más, esto dependiendo de la geografía local. Los bosques inundados varían de la diversidad florística y apariencia de bosques mismos. En general, los bosques de Igapó que permanecen en inundación por periodos largos de tiempo presentan una baja estatura y aspecto de matorral. Los bosques se ubican en franjas y cuencas de tamaños muy variables a lo largo de los ríos en los departamentos de Beni, Cochabamba, La Paz, Pando y Santa Cruz. Tienen una superficie de 63,588 kilómetros cuadrados, con altitudes de 100 a 500 metros. La temperatura promedio anual es de 2 a 27 grados centígrados. También tiene una precipitación promedia anual de 1000 a 4500 milímetros. Los paisajes de la llanura boscosa amazónica nos muestra que tiene una vegetación en la que podemos encontrar zonas de bosques húmedos siempre verdes, hasta estacionales de tamaños y texturas variables. Los árboles tienen hojas diseñadas para captar tanta luz solar como sea posible. La actividad fotosintética que se da en la zona es del 90% de las especies que habitan, y en su mayoría estas son insectos o los principales polinizadores. En la zona encontramos ciertas particularidades biológicas. Entre estas nos encontramos con la migración de peces, protección de aguas, rutas de migración en general, y estas con especial importancia en la eventual variación de cambios climáticos hacia condiciones más áridas.
En el 2 nos encontramos con bosques amazónicos subandinos, también llamado faja subandina. Los bosques amazónicos subandinos se refieren solamente a las zonas subandinas del norte del Codo de los Andes, en los alrededores de la ciudad de Santa Cruz. Entre estos está incluido el Chaco serrano. El límite altitudinal es entre aproximadamente 800 y 1100 metros entre Amazonía y bosques verdaderamente andinos. Se reconoce fisionómica y biogeográficamente también. Entre sus características encontramos que se ubica en los departamentos de Beni, provincia Vallivian, Cochabamba en las provincias de Apopaya, Chapare, Tiraque y Carrasco, en La Paz en la provincia de Iturralde, Tamayo y en Santa Cruz en las provincias de Ichilo y Sara. Tiene una superficie de 23,529 kilómetros cuadrados, con altitudes de 500 a 1000 metros. Este cuenta con una precipitación anual de 700 a 1500 milímetros de agua. Los paisajes que encontramos en la zona son estribaciones de los Andes hasta la llanura, serranías con valles profundos y crestas pronunciadas. La vegetación de la zona cuenta con bosques siempre verde, variedad de estratos frecuentes, epífitas y lianas. Las particularidades biológicas que apreciamos en la zona son aquellas de transición donde se mezclan especies amazónicas y andinas. Sin embargo, hay una dominancia de elementos mucho más amazónicos que andinos. Los elementos amazónicos suben hasta encima de los 2000 metros. Posiblemente esta es una de las regiones más ricas en flora y fauna. Las áreas protegidas que encontramos en la zona son el Parque Nacional y Área Natural de Manejo Integrado Madidi, Reserva de la Biosfera y Territorio Indígena Pilón Lajas, Parque Nacional y Territorio Indígena Isiboro Sécure, Parque Nacional Carrasco, Parque Nacional y Área Natural de Manejo Integrado Amboró. En el 3 nos encontramos con bosques amazónicos preandinos. Se trata de una región netamente amazónica, sin embargo, debe considerarse una influencia ecológica de los Andes que aumenta con la distancia decreciente hacia las serranías subandinas. Pero conozcamos un poco más. Se encuentra ubicado en Beni, provincia Vallivian, en el departamento de Cochabamba, en el Chapare, Tiraque y Carrasco. También se encuentra en el departamento de La Paz y Santa Cruz. En La Paz, en las provincias de Iturralde, Franz Tamayo, Larecaja y en el departamento de Santa Cruz, en las provincias de Ichilo e Ibáñez. La superficie es de 58,308 kilómetros cuadrados y altitudes de 150 a 500 metros. Cuenta con una temperatura promedio anual de 24 a 28 grados centígrados y cuenta con una precipitación promedia anual de 1300 a 7000 milímetros de agua. Cuenta con paisajes como colinas suaves, altas terrazas aluviales, ondulaciones y planicies. También cuenta con una vegetación de bosques húmedos, en su mayoría siempre verdes, árboles aleatones y emergentes. Su particularidad biológica es zonas de transición hacia los bosques subandinos, con relativamente pocas especies andinas, como la talauma boliviana, único representante de las Magnoliaceae en Bolivia y que también es endémica de la misma. Los parques para visitar en la zona son Parque Nacional y Área de Manejo Integrado Madidi, Reserva de la Biosfera y Territorio Indígena Pilón Lajas, Parque Nacional y Territorio Indígena Isiboro Sécure, Parque Nacional Carrasco, Parque Nacional y Área Natural de Manejo Integrado Amboró. Bosques amazónicos de Pando, ubicados en los departamentos de Beni, provincia Vaca 10,
Itenes y Mamoré. También en La Paz, en provincia de Iturralde y en el departamento de Pando. Cuenta con una superficie de 71,217 kilómetros cuadrados y altitudes de los 100 a 300 metros. También cuenta con precipitaciones promedia anual de 1.500 a 2.400 milímetros y temperaturas promedio anuales desde los 24 a 27 grados centígrados. El paisaje cuenta con una llanura amazónica en el oeste levemente ondulado hacia el este, plano con afloramiento de escudo precámbrico. La vegetación posee bosques húmedos casi siempre verdes y bosques de bambú. En el extremo noreste del país, sobre el escudo precámbrico, existe un tipo de bosque más bajo y distinto, ya reconocido por la primera expedición RAP en 1992 y confirmado por la reciente el 2002. Esta pequeña área en la provincia Federico Román del departamento de Pando y en Bacadíes del Beni es parte más meridional de los bosques de Tapajos y Madeira, siendo estas una de las zonas más diversas de la Amazonía boliviana. Contamos con la Reserva Nacional de Vida Silvestre Amazónica Manuripi. Por último, bosques amazónicos de Beni y Santa Cruz. Su ubicación geográfica es en los departamentos de Beni, provincia Itenes y Mamoré, Santa Cruz, provincias Ñuflo de Chávez, Velasco, Santi Esteban, Sara e Ichilo, en continuación con el Brasil. Cuenta con una superficie de 59,905 kilómetros cuadrados y altitudes que se encuentran entre los 150 a 400 metros. Su temperatura está entre los 23 a 25 grados centígrados, con precipitación promedio anual de 1.200 a 2.000 milímetros de agua. Cuenta con paisajes de planicies y penillanuras precámbricas. La vegetación cuenta con bosques siempre verdes, transición hacia bosques semiduros estacionales de bosque seco chiquitano. En depresiones inundables con Hevea brasiliensis y Carianina domestica. Su particularidad biológica nos muestra la última parte meridional extensa de los bosques amazónicos, sobre todo en el escudo precámbrico, el cual no tan diverso como los demás al norte de las especies y endemismo. También nos encontramos con bosques húmedos muy recientes. El bosque cuenta con solo un área de reserva natural, el Parque Nacional Noel Kemp Mercado. El planeta es tu casa y Bolivia es un país con mucha biodiversidad de especies, tanto flora y fauna. Es nuestro deber cuidarlo y respetarlo. Deja tu huella y salva el planeta. Gracias y espero que este video te haya brindado la información necesaria. Soy María Alejandra Farrachor Hassan de la carrera de Ingeniería Ambiental.